Molweni baphulaphula bomhlobeni FM nani bantu baseMzantsi Afrika uDrama Queen ke lona of course ke abaninzi bayamazi ngegama lithi DQ and silapha nje okanye silapha kulo nyaka nakule nyanga bethu siyazi baba nomhlobeni FM ucelebrate iminyaka engama-56 I suppose bangesingesi 56 but yeah ingqobo ke ndizithandayo mna njengamphulaphuli wodumo of course i-breakfast yonke ekuseni kuba ke ndiyi-first lady yayo vele bengululu Harmans obviously sikhanya gqiyazana amaza ndonolala SJL no KC esithi ke masigoduke ukanti nenkqubo yakwa-education ephuyixeshwa nguNosiphiwe Tikijela and over the past 13 years ke njengomphulaphuli after ndayintroducwa yitshomi apparently ke nam ndayanathandana nesikhululo esi over the years bakhulile and I hope baba nabakhule for the better and basezokhula for the better. Nanjengaye wonke ke umntwana okhulayo sithi kuMhlobo FM happy birthday ningalibali kuthiwa #uWFM56.